suelo tu spaia ile mo Timoteo ta upo fafa upo fitu malevalu. 1 Timothy chapter 4, 7 and 8. Fa mo fa mai amen. A o tala leanga o le mamau a fine malevale matua ia e alo ai ia e whamasani i le Amio Atua. Wai titi le au ngā o le whamasani la le tino o le Amio Atua e au ngā i mea umalama o lo iai le mea o folofolo ina mai la le o lana ngei a toa ma le atali. Whamaswhaitau na whamasani le Amio Atua. Practice godliness. Godly living. Amen. O mele o le vaalele e ilanga amio. Ka ua la o le attitude indicator. E iei le mita i te tono le vaalele a o ngalu le vaalele o le a take off. O noso le o le ngilo le mita nganga i le me tau o le nose up. E tau o tuele pailate. The plane is taking off. A o saul vaalele sau e len. Ngoso le mita nga ile ngila nga le mita ile vaenga le mita e tau o le nose down, which tells the pilot that the plane is coming for a crash or it's coming to land. Amen. Wa mai la mio kau. Si e peke faula inga ele se lau pasenge lau amio. You know, o istanga te whaolo inga leo pe ua perfect. E me kaul falseio. Po le alo whaola ina, e tenga lua inga lau amio. Praise the Lord. Po le afo ilo whao inga kaule langi fea, ele fa pe fa olinga loa perfect la wa masela pa senge la wa mio. Pola fo lo leva le lotu. Ele pola fo lo leva le lotu ele se la pa senge la wa mio. Pola fo ma tu o tau sanga. Ele fa pe fo a ma tu o tau sanga. O ngale le ele la wa mio. O si fo ko inga mai silo ma ko singa fa le ko ngunga le ye lo langa nge. Mai le whamtalanga melo le amio o nā ai a mata mai te tonu a ona fua e riari mai fafo o le tātou wo sili o le tātou fili matautia. Your attitude is your greatest enemy but your best friend. E sili atu le whaamaoni o lau amio ngai loa upu mautala. Si o lawa amio laka mai tangata ia oe, o lawa amio foi so lai ngaka maoe. Te lo e mawhai lawa amio ngaku moi lokungi. E le tai ona malie se wana ngau tau tino mai fafo. O le whai lau tusi o lau tuanai, o le fonga whetalai o lau teiminei, o le pel feta o lau lumanai. Sili atu lona taua ngai lo le poto tamao a inga tau taua lau iloa au lelei. Amen. Pe whale tonu ana i au fōlinga. Aleluia. Ai ale leila wa amio. Oe langa lo your beauty is not from outside, it's inside. O inga sa wailo au lelei. E te ala ilo le tai au e fili po lale amio e te amio ai. Praise God. Tio le ska ka ala ilo kai au. Tole pe ki Apollo kwa sa mo se oli sole a. Ale lo makua ki le pusi fafo. Ai te ala lo tai o fili po ala amio te amio elas. Pe te mana o te manu malo. Te le mawhainga sui o le tuanai.
Ke le whainga suia wingo tangata, whai mai a oe. Peke le leia whai au kala ngaka. Peke le anga foi whai au kala ngaka. Peke wha le anga whai au kala ngaka. Ke le whainga suia me tupolo langa, ke whiwa complain. E wha papa po mua wanga la. E le suia i le White House, e le suia i Obama. Le whainga suia le tawal soi fuanga, te whiwa complain, e alua lunga le kesi al kolea. E alua lunga le kawal whalainga. Le ma whainga suia le umi ma le pupu au tau sanga. Le ma whainga suia le au leo fōringa. Ai ma whainga kua i singa aka i ngā fōringa. E waira lo au lei. Ai ele me kasi whainga suia. Sia ua Amio. Ko whai ka ko male Amio ngō mai whautanga. O lesi ngā ka sau whautanga. So le e maulalo mai ao le mea ngā sau i mai. O anga ua siringa loko maulalo. Hai sia. Specialize e sul swing o Amio. Lau Amio lo tamau a inga nga. Pe fale ko ngaska vale ke felo ai pe. Kasi se poku nga ke ngofoi ai ale leila wa Amio o lau Amio lo tamau a inga. Your attitude is your most valuable asset. Amen. Your value is not determined by your valuables, because the most valuable things in life are not things, and what you see today will not be there tomorrow. Oi lo lo ka mau ai ngai lo me ke vai ko fa peo ka vale ila. Ya la fe lo le ska vale ila ai lo la ko sol vai asola. Ele o me tino mai lo ta mau ai nga. Tonu. Me olo tonu ya te oi. Hallelujah. Fai la wa mion faulo ainga. Fai foi la mio na telepe la ainga. Fai la mio na faulo lungali. E fai foi lo wa mio ona telepe lo lungali. E fai la mio na faulo lotu. Fai foi la mio ona telepe lotu. So valuable asset. So pelei la bala se pe ya oe. Pelei se me yo lima, pe fale tonu la ngaluenga, pe fale tonu me ke la lai. Ale leila wa mio. Blessed be the name of the Lord. Na wa ya ole me te taulo yai. Taulo nei la man faiso le se dei. Lima se lau pule o company sili o ngola i Amerika. La le mafuanga lenga nga ola ko company o le tali ngei. Wa mio o tangata ma wingo tangata fai ngaluenga. Ko e fisi lingia le lima se lau pule nga o company si ngola i Amerika. La le mafu anga lai ona pema. La le mafu anga linga mawhainga nga tuli tangata ma ngā luenga. O le kala la ngei ma le se veinga le vanga. Ko ulus fulu pasenge ala nga kuri ma ngā luenga. E le anga va. Se fulu fiku pasenge ala nga kuri ma ngā luenga. E le anga le va ma iskak whai ngā luenga. O le Amio. Se fulu pasenge ala nga kuri ma ngā luenga. O le wha maongi. O le Amio. Se fulu pasenge ala nga kuli mana luenga o winga le manuia faali o le Amio. Valu pasenge ala nga kuli mana luenga o le ska kai mapula fa luenga o le Amio. Fiku pasenge ala nga kuli mana luenga le senga lala le sena una nga iluma o le Amio. Ongo pasenge ala nga kuli mana luenga kuai so fayanga o le Amio. Tolus fulu pasenge ala nga va. Fikus fulu pasenge ala o le nga va. Fikus fulu pasenge ala nga kuli mal ngaluenga. La Amio. Hallelujah. Ile ole me tupu ya oe mafuai ona e faya ina a ole me lo itonu ya te oe. It is not what happens to you that determines your victory and your defeat. It is what's in you. E lua mo meu instrument e mesha le vevela ma le malulu. Me mua le thermometer.
Ia kau e mako I polo le thermometer. Ia po le thermostat. O le thermometer la e fua ko kongu I fafo. A malulu ko kongu ia walu lalo lengila. A malulu fafo walu lalo lengila ko kongu. Fafo lea o kongu lea. A malulu la fafo walu lalo lengila ko kongu. A ma vevela fafo ia walu lunga lengila. So e fua ko kongu I fafo. A malulu sau lalo. A vevela alu lunga. Lalo, lunga, lalo, lunga. Afa. Al thermostat ele fua se mea e pule ako kongu ia. A malulu e alu ai lunga. Pe malulu fafo e ko maua. A fi alu lunga, a fi alu lalo. Are you a thermostat or are you a thermometer? Oi, se kai me ke vai akule skanga. Wa saula akoa. Hallelujah. Oi, foi kai me ke vai ako. Praise the Lord. Wa mai o. Pe ole auki. Why? Hallelujah. Oi kai mo fire, oi kai mo refire. Why? Oi kai mo sau ko le mo ku le lo ko ke o sa e vai ai. My friend, it's not what happens to you. It's what's in you. Po ame ko kopu, e o mai lava meanga, e o mai lava fa fi kauli, fa lava upo kangaka, lu ngala lo, ka ngo fie ka ngo kalo langa ngai, ale tangata tu mau, ma ia Yesu yu tolo no langa, so se ko ainga ka pe kemu ku mau lava, pe la ku mau lava, pe yese bea ku mau lava, pe la yese bea, e ku mau lava isa, ele fa ga ki yese bea lo langa ngai, e fa ga ki le nganga o le tolo tonu ya tei. Some people have the problem of what you call the disease of destination disease. E mai pe ngase le toinga ngase le destination disease. E ilon tal tolunga ale le no fanga no foi ale le il fale no foi no fia le se senga ka ko. Some people have the sickness of what you call someone's sickness. Ale lei kanga ka mafuka yai, ale lei kanga ka kelo, ama wolulunga kanga kelo masang yai, fia nga se. Usoi ele ole kanga ka ke mafuka yai, ele ole ngofuanga ke ngofuai, e lo ai lo mangu malo fa yaina. Pece no folava se be fale tolu, pece no folava se fale o, pece no folava se fale le taulia, matau ngofie, usoi ele ole mega lo balu, e lo balu, ile tangata lo tolu ya joy, o lo da swafo Yesu ke riso, ai tolu ya joy le ola. Ave Josefo, ave Aikupito. He had nothing to his name. No father, no mother, no brother, no sister. Ngapa wal mele pi ya Josefa ngal menga sulu ko ngal ie ngasulu ko. Malole ulu pef. Le anga limo Josefa wala sango ngoi mo meu. U amea, maya u amea. Aifa mai tel tinonga tu spaia. He was a successful man. The Bible says that he was a successful man. My friend, success does not depend on what you have. It depends on who you have. Pero nei tau le da vese me uma ia tia vese male ainga loto le ngaina no uso fata wa pe fai mapolonga tu ai fu tu toro fa pui ngalo tangata Josefa ai va badal tu spoia o ia tangata manuia ai sa ele fala o longo manuia ise be o ia te oi ele fala o longo manuia ise o ia te oi e fala o longo le sori ia te oi o Yesu tau lang e fa pe mai langa ha mama wole ai sea, wole maua sea, wole kalangoa mai ya soe, ele o me tupu ya oe. Au leo lo tutonu ya te oe. Amen. He was a successful man. Tau mwhai atu ia tangata whao soso, lei mawhai. Tau mwhai atu le whawhine whaaleanga, mai ta leo sefa, whawhia no whailanga mea o te anga sala ya te oe, malo atua leo sisila mai le langi.
Uso e fai le ngasala tangata le na e te ngasala tangata na ai si le lo ngasala ma le o fio le langi la si sila ba ya toi ya tato me uma fai a tato tau talanga a tato tau tinonga la tato savali la tato vai o me uma tupu tato ainga e se me lilo lu ba le tua na te sila fia ga me uma to anga lai tapu en me anga te ton si o kelo kai mi ka ko e alu ka ko kai mi ka pu en o me pala tau te tau whai tau whale rei luma i sato whoringa a. Nanga voi lewa ia koe ka ngaka. Tolu vo tato ainga e tau wha manga ia lava ia le living room, langa living room e tau nua toi tangata. Se ke whale fol mea koe kiki sau whai whiau ki kilo kuluka ko ainga e ululanga ngā kako ke whale rei. Awe whafo mea ngā, fufuru mea ngā. E whai wha manga ia luma living room mea ngā koe tangata. Ai se ea luia lai kua le bathroom. Asia, wa foi le lo ko ese. Uso e. Agora, alu que lo kai mi fa un me pala. Ei, que falei pe, vale pega em meio. Aí lo e pala, e que fiu e vale, e ko ulua. E que fiu e tchau kamale, o va kwa. E uanga ko ulu ifo. E ko ululunga ko ulu mai. Olha se ka ko ulu fa kasele ulu mangifo. Aleluia. Que lo vai agora que eu aquilo é que viu é que o menga o soe. Awa eu quem. Ava pe se lá o fela ocupa lá bank account. Ali sista. E lá que aí se segue nga me alu lo ava. Wala o mangi kamal ko ainga le upon. Yo me lo kama. Ya paru la ko se lá o fela. Yo pure kasi ele que o que a pe hanga que un ka makia ia la aver ku wio o ka ulima ka yongo se la unga fa ka ki ngala mang le ko ngel ko pili ai alu le se la fa ka wala ka ulima ia la fa ile auction yo waka ye ka ulu gole wo ia la mai la ko inga ko ki pusa te fa le ai sia e is folinga la ka ulu gole wo so tapena tapento anga faalu lo taimi tapenga ngoi fa pen tapenga tamele pala tapenga la fionga le tua fa mai yo suolo ta mo fa upo valu mai awa na ya luese ya tolo upo le tu la fono ya e na la fionga le tua tuma wai ina ya vea o e matangata maluia ina ya maluia lo wala o te le fa ya to ya te o ya e fa malosi ba ia lo to tele o te ya te oi be uma te alu yai koanga local ge Assembly of God local upo le tua to anga mai Bible study ko anga mai foka kalo faulo tangate tu tonu ta pena lo tangate tu tonu o lo matango fie le fafo lo matango fie tu tonu po ala wala me o ye tu tonu pole ngase le chino pe fale tonu le chino so pe vai le chino uso lo matango fie le fafo o lo matango fie sama tu tonu ina wo no fo la fionga le tua no fo la upo le tua no fo le ngango le tua nga yoi ba le ngango le tua ma fa ngalo tangata e fai mo no fango le ngango pa io le tua. Unto him who can do more exceedingly and more abundantly of the things that you could ever hope for or think of. You know, what's inside you will determine your victory or your defeat. Because what's in you will determine your walk. O menga yake o menga ki savari yake. Na fa ata ma fia nga yake o me fa nga den mai fa. Markala le si fa au le si tinale kala si sista la el me fa penga yo folinga ke sa warga ko lo ko penga ka o si ki polo yo folinga a me fa penga yo pupula na markala pasta se o ke popole folinga ngi ai nga fiola ma fa penga ya o ke popole wi nga fa le ko fa fola le ko mai kala sista fa lo le mai oi pole ala val me lo kupui ko e ali mai fa fo.
E ke fiu fa mai pasa se I'm all right. Oh, malo. Malo. E dice kale se ola ko fa e ko inga lali pasa iluma ko fasa. La pico iluma wale fatanga le kale se ele oso mai iluma oso mai la ka fa ia. E ke oso mai lo ko kong. Kau kong mala ko inga. O ko inga e mua ko al fasa. E la ko inga ngofo fa pe o sifi vanga. A oso mai ka ko mai. Malo. Fea vai fea ke lo ave se ko inga la mau. Ko inga la ku po fa la vela o me ko e mai ka ko inga nga ko fo. Ke lo o ka le sia Midway le fa inga ka ko sia. O ka la o mai ma venga. Ai o mai la ka mai o le fa ko mo fo ringa. A lo ese mal fa ko. Mo foi o ska ka maka. O mako yo e mako fa felo. Al mako fa felo inga. E o mai ele ku le o si o la fa felo. Hallelujah. Mai ko komu mai fa ulo e. I say, you know, your attitude toward people, to God. Mo dise ka kai muli fa lo ngole upo le ku e mo mo fa ya e. Sa pelo ka sole. Ama le ko sa we fot ba ko. O e fai ava le ko ka le sia lo ke kilo le fai ava nga. Fa pe u o sama le ko au lo. Brothers and sisters, fau le tangata lilo lai tuton. To angai fau, to angai pio le tangata lilo lai tuton. Lango inga, ke fiu nga, ke lo me le amio, e ke fiu nga. Eu sou a camelu. Eu sou a ilunga. Que fio nganga. Que fio nganga lo fali. E ele que me punga el kama ilunga. Que fio nganga lo fai kala. E ele que me que. E fio nganga le mea. Nanga ele me fai nganga. Ele me fai nganga malia se nganga eu sou mai ilunga. Say lo e maka ukia me mga ole tu fayo tato lang. Unto him who can do more exceedingly and more abundantly. Ia te yo le na te mafayo na fayo me siri. Friends, sisters and brothers, maka ukia me mafainga mga ole tu fayo so ifuma, but it's according to the power that is within you. Ele tu sa mamanato isi, ele tu sa maulangona, ele tu sa malo fatu tu la kitinga yai, e tu sa male mana lo ngalu e tonu ya te oi. Solo ko kele ko alo loko. Hallelujah. Attitude. Your attitude determining your victory or defeat. Pefa mai le paisa beha. Ko e limas fulwa fele ko ko e. You can do it. Wiki singa limas fulwa. Hey mi long ele I. Se sengi mai la limas fulwa se kilian bele. Ole leonga. The lion is not the biggest animal in the jungle. He is not the most intelligent. And yet, he is called the king of the jungle. Ai ke lo le mea galinga e lenga malo, e lenga bangu malo le e lenga bangu malo le manunga. O lang attitude. Kila attitude le leonga. Se alwa le leonga fa ngale va makua. Kasi le mafafau leonga le longa mafafau. Kasi longa mafafau ele ai ma sesi mangu ingei makekusa. Lai ma se mangu ki fefe ai. Nenga fe alwa le leonga. A olang fa le leonga ma le fangi. Ma le fangi la pe ma fa valu se fulunga ke le fangi leonga. Fa valu se fulunga nga poko le fangi leonga. La ku ma le fangi ale la ku leonga. Que lo vai la leonga le penga singa lo se la uponga le vai se la uponga le kuma man mga ko ma attitude leonga that's lunch ai marka la ale fang oh he's gonna cook me ya man me ko le fang ko attitude ko lo loko
Te au le palai. Au le ki ap ngofie. Au le so mo fa fika, au le kongi lo solo. O le manu malo, o le leonga le atua. Me fa ngai fa kusa le ko leonga. Ko lo loko. Ngai ki o le atua. Le ya ka ko le atua manu malo, le ya ka ko le atua fa va venga. Le ya ka to le atua da fa le lagi ba lagi. Nothing is impossible. Hallelujah. He wala kongi ko la le me. He wala me la kongi ka ko pili. Hani. Alu Yesu sa ngaluenga hani. Me la kongi ngai me. Man. Piol kana ka ko kong. Ni faya inga. No wala si fa ko angal fuala e ko ngalo le ku ko ngolanga pa mo. An me sil mo ka kia. Wa ka mo ku pa mo. Wa ke le la ku le si kai. Pe amale ko lu va. Wa fo ma la he ko fuala e ko. Ale fo ko ngol pa mo. Ngola ale ole e ko. Ola le pa mo. Wa ai le sa mo. Wa sa ve pe mo pe ole mo. Ale o sa mo ole e ko. Ele o se mo se kulo wale ka ko saungi ola eto le tua a ole sia so rifole le fol mam ke le la va lunga fa me kala ale ko le ko le pa mo kwa manga ile la manga ka fia pe ya me kala le si bo a mangula ka ola ko kupula mangul va ke e ka fia pe ya o ia ai le finga ka ki lo le be fa ele ko le ko le pa mo manga kilo fo ya ele o yo se mo Falo mo nga pau. Apaka mo nga pau. Lele lo bagya. Kilo fo ya oi. Ele o saka fo ya inga. Ele o saka ko lalo. Ele o saka fo ya inga. Oi ka bagu balo. So chill up, stand up. Kulai. Mengali fa kusale ko mangu ye lua. These are some of the animals, 2 animals that identify with God. Why? Because of their attitude. Yo Chicago, esau le loko e fangongo. E stalo wa mai oi. Esau vai la wala. Si yo lunga lima. Sau lima ngakai. He's a miracle working God. Liliu ga kai ka fa fa ole ala va seki lau kama. Liliu ga fa le ala va seki lau kama. Hallelujah. Fa ga ka fa ole ala va seki lau kama. Au ke pole. Glory. Hallelujah. Se lele. Amen. Glory be thy name. Number 3. You know, we are responsible for our attitude. Awale tua ia isi le fale tono siau amio. Samai kala kala Melvin Maxwell. I am no fa kulonga kali vai longa kali lava e fai kaula vai ko ingale ku singa ole great attitude, how to influence people. Fa mai kala ale fai au ali dad. Onga lava ke fai wa fiku wongo ka usanga ke fai kaula how to have a good attitude. Son, I am responsible to have a good attitude and maintaining it. My attitude does not run on automatic. Ele oko mekin mol amio lele. Ki ole amio leang se tu lo ole leanga. E mawe ka nga punga ko fa fo ole mawe leanga. Ole lele, you have to work at it. Ele oko mekin. Ele faya me kaunga faya ele sika email fa mala fionga ele kakalo Bible study fa mawalalo confess que ele mawala mela ele o komeki. Say amen. Ole maintaining ole attitude so e kai pe ole mo muscle king o exercise ele to anga exercise. Glory be to Jesus. O sangata te lo ele si tangata va sa le loto e complain ai me unga
Ele sa we al se mele le sa lotu complain fa ili complain la pese complain fa la unga le o kele fa la unga le sa mo Samoa so kau so orgaka ele alu ai ma se mele la ko ainga complain hai so a fale kong si fingira ke ngofa ma le anga kele ma ko fingira ma ke ngofa ko ai lo si ma ko si ya le mo al position la ngau yai complaining fa mai la ngai ai ngala ka malau mawal me nga mal supervisor are ka nguanga biki nga po fa bala la ngo malol mo renga ngo mo nga you know ai ma fa ka fapia he is blaming everybody he's blaming everyone. You know, complaining is not the answer, my brother. You know, calling out for how you complain. No, you complain all your life, nothing will change. Every time I keep on doing ngawe afangi. If I love vacation, more like one parents. Are you all right? Among Yahweh. Please say amen. Ole masang ilal ko ingale malong grandparents ya emoy le uli ko ingala faya si kele ko ing pu kar ko ingala mal mustache ali tato kalesia mo avalunga ai mafia al mustache ko inga ola ngamor ko inga kangulu al ko inga Kangulu ko inga. Aku lan me ka maki aku la kilo. Le halu ka ngulu ko inga. Wa iso inga ka ngulu nga ngeve ke fa pe amanga vai ko. Aku ya mais ma meia. Ya aku ko mai fafo. Tale vai ko ka maki al me esel me le. Amanga vai ko inga aku ko ngumpusa isa ma. Aku lan me ka limpio ka tis kilo bo e tofol menga. Aku lan ka maki ma limpio ka tis ngingi va. Oh lo aval ko inga. Le umia ma fakua ko ngofo lo mal ko inga magal ko sorry kwa manguleanga ngipok ya kamo lo mal ko inga la aku ko lumkuka ka fia mo singa malolonga aku ko mo manga ko mai mera de cash la mole ko inga kamo mai lo living room manga ko fia mo singa so angi manga ko ka fe mera kwa manguleanga ko stay too low manguleanga fo kamo lo ifafo fale ku ifafo ko manga ko mai sa was stingy ako lang Ele ai, ola la vale le lang, ele los koinga, o ya la fale ko. Ole fa fika ule. Umanga kwa ya o. Ele ba se kai be kilo fai. I am the cause of this problem. Ole kai me ke fa penga ai, ole fa fika uli. Ole ba fuanga, ole aso silinga lo wolanga. Ave spaki mo yesu nei te ka. Don't blame others. Vai for Yahweh. Suilo makua. Suilo ko inga. Suilo vanga kay lok. Suilo pulo ko fa ngalwanga. Say amen. Alu skam giki ko long kamay alu fai kau sol fangul pa. Luas fu sol fangua. Foi bel kam magi mai tas fuluiva. Magal ko inga luas fulu. Ko alu fai kau. Sal kai milong alu fa bel ko kam magi te fuluiva sol fangua. Luas fulu. Ko alu ko fai kau. Sal long ko lu. Ol melak te se fuluiva bel ko inga. Wo fai kau sol fangua ngai kiki. Ol fai fala bla kako fai kau sol fongua ngalo so fongua ke si ole kai mi sing mang lo wolanga ol kai mi fa penga ai sole le ri wa ulingi ne ma fu ngi me uma wa ul ma fu anga fa le ko ngol melea te mi ngal vi ingole tua
Hallelujah. So e te le mawhaia o na suia nea ngā. Pa te mawhainga suia lo langa. Whamaisi tas tangata, when life gives you lemon, you can turn into a lemonade. O lo feeling umel kasi lo sakangi. E leo o, leo kakale la. E leo lau toa lua, e leo lau tane. Lo feeling umel kasi. O lo feeling umel kasi. O, it's you. The you that's living within, that's the self that is living in you. That's your greatest enemy. Ke mang malolo le self nga. O kasi mangaya. O kasi mangaya vi inga nga ole atua. La veo e makaka fa manguia. Kafe aku le manguia la ainga, manguia la tina. Say amen. Me long fa. Ko ruanga me ya umolo. E pipisi me leo le amio le lei. E pipisi foi le amio le lei. E a fa inga lau fa nau. A fa tio ol tina, fa u ol tina se tulo. E pisi e foi lau fa ngau. A fa molunga al tama. E o lai foi fa ngau fa molunga. Pe al pisi al fulu. Leadership is influence. A tol tai tai, tol au tau. A fa maungi al kai kai. Fa maungi lau kau. Pisi ai mais. A lo kele al kama, lo kele foi fa ngau. A tau tala al fa maungi, a tau tala wo isi kaimi kau ke fai ka ko ngai. O kaimi ngai kele nga mau relationship le. Nga ka ko o ki fa ka mala kaimi mafu kaimi la. Ma ko e fai ma ko family night. E sa nga fai se mele loku la so fua. Kaimi nga au ngi o vai se singi la so fua. Ya o my five family night, o get together, fai me ai kalangoa. Fausia le ainga. Hallelujah. Langa o pipisi me le. A fie ma lau mata atal tai fa penga foi lana lan vaenga. Si ol malo se te tongi le polo le wall. Ol masau te tongi le tennis ball le wall, masau nga ko fiki mai ai. The law of physics say that action is equal to reaction. Action of the leader is multiplied by the reaction of the followers. A tatal tai tai fa penga foi lang vaenga, a tol tai tai, tol vaenga. A pe pelo kai kai. E pe pelo foi lang vaenga. E nga ka ngai mai ka winga oi. Sister, e nga ka e tina ngai mai ka winga oi. Nge ke ya wa fa pe oi, ai ke fe alwa yo ko loku ai le si mai ka winga oi. Because to every Paul there is a Timothy, and to every Timothy there is a Paul. E ki mo ke ngai muli mai oi. He's watching your life. Okay le uloha. Ale menga silfa mo ngilo loko, lo fa longo fa pe mai. No va ai lo lango. Prana ngova ai lo wolanga. Ngova ai lo wolanga lau fa kau kainga kai me luka ka ko ngaluenga. Ngova ai lau fa kau kainga lo ong sai. You never know lai watch lo wolanga liskanga. Lai muli male ia le Paulo i kolpana pa. Lai muli male saya. Someone is watching your life. Mafu anga nga i ai lo ai pisi. Hallelujah. Pisi ai mais. Menga fai keke foi ki fai keke la upu songa kongi wa le la songa kongi ku la upu malo le lo la ha onga malka ka ya oi wa le mo lo ko wa le mo lo file mua wa songa wa ku lo fa makalanga malo le lo wa fa inga lokol la ya onga ma ya oi muli fa fe ona sui oi malesi mia e ele tala ngai ngal tu spa ia tala lu matua. You know, watch out for the attitude of the elder son. Kiro le kamale, ele alu ese male ainga. I just got a bad attitude. I hope ele ese ulu makua ngai kako kalesia. O le kele ulu makua o yamako. Kama ngai fa lave kako male loku. Ele alu ese ngofo ko kongo la ainga. Ai kilo oi, ua le anga le attitude al kam. Kilo kamale ele malama loko lontama. Foi mai lo ngauso foi mai. Aya ele lo fa marka la koinga ka ko oli fia mai oh no ngalu fa vai maule o ma fine tan ele fa mau le balkus pa ya fa mau fine tan le se me va penga he's your son but he's also his father. Le se me ele malama yona
I la maftanga matama. Ito tonu ole ainga ele i lole loto tama. Uso e mawhainga e loku. Ai ki le malama le fina ngalo le atua. Mea ngai kakauinga e ngai. Siaki oe ma e vavai fo ia e. O le ale fina ngalo le atua moa. O le ale fina ngalo le atua moa. Ngau sau e ngau lotu mto e alu. E iei le fina ngalo le tofu i tātou. Ma le vala au ma le fina ngalo le atua. So se ununga ali. So se tala vau. Tono o le whalenge. E iei le vala au le atua ia. E iei le fina ngalo le atua moa. I le nei tau sanga. Ma isi tau sanga. E o lava le whawa vau. Nesi mea. I le malama yonga privilege. Pamarikala kamalea. Mai dad. Whatever kama fuka. Ele amai lava se povi. Ma te fia ma wo. Ele fa pe ele yalu ko kongu onga. Ele fia paki. No, fia paki foi. Que lo fa pe fia. Saka kaunga mai se povo. Whatever kama fuka. Que ele amai lava se pai povi. Pesi. Ma te fia ma wo. Pamarikala koinga. San okay ofo ya oi. O a umea. Whatever kama fuka. E que leilo. O a umea. O a uia ia. You don't have to ask for it. It's yours. Levang i kongo le ainga. Ele malama. Why? Bad attitude. Bad attitude. Hiloran me whangongonga o talanga. Le whata oto ngā. E umar whata oto. Kukui whafo. Umar kalar ko inga. Ko e alu ko inga. Kong lesi mea. Sawale awanga maisole. Para. Lau fifia ka ko inga. Kalkong. Ma non alwe. Ngā laku le awanga. Lau siva mai ko kong ma enjoy. Ala lawe. E uangi foi whafo. Ele fai o kuku fafo. O le atali, o la fini, o suli. O onga mea la, o onga mea ko kingo, o onga ori, o onga fia, o onga lo langa mangumalo, o onga fatu mua le ngang paia, o onga mea lo fa le ngang paia. Ele fai o kuku fafo, ele fai o kilo maka. No, those are yours. Ai sia. Bad attitude. Fa fia langa sui, ali lo sunga fai launga, mua. Va via meia. Mai tavita, su e mai tau. Lord, search me, search my heart. Me mo nga review to eva ifoi. Everyone has blind spot. You all have blind spot in our lives, things that you don't know. Na fa pe o la manga ya, ai le lo. Pe nga fo ya uia. O ke le lo ya yo blind spot. Me fa nga ko le lo, fa pe o manga ya le. Me nga manga o me ka o le review. Ko sa sala fa ko kilo le ya oi. Sama ko kala ngole Bible study. O le last week la ngwa la ngwai. Mole o langa fua mai. Le sile mea, you need to weed the weeds. Vele vau. Ko anga vele vau. Si fala ka ko Samoa, ke chang Samoa, malo ma ko Samoa. E fia vele vau isi. Ai muso e vele anga vau. E alu fua vele lu ma falo le si ainga. Ala vau o ma fale. Vele mua o vele mo. Amen. Mi viu va vai fo ya oe. Me longa lua resolve. Now lo loto. Be determined to change. Tali tono ma fai nga fai nga leika nga fa sia o lau kala va ma lo uso. Now tali tono yai. I can be changed. My attitude can be changed. I'm working on it. Yes. Ele sika nga kale mea la vale ole ika ngo fia le nga 2000 ole la va ika ngo fia la. Yes. Resolve. Say amen. Re-enter. Amataloa. Awak fakar kalipa. Fa masangi lo yai. Uinga nga ke mga o yai la matata. Awak fakar kali se o mangila ngonga nga fa ya le. Ama kaloa, apa nga kawas kamaloa, sole, nga o sole a, sui, hani, mako inga leo koe, nga sawo hani, sawo leo kau sanga leo hani, isaw ka okoy ole singa mai le, ala leo sui leo koe hani, o pepi leo wayai. Ole si kamaloa, pe aka okol hani, Peye ke la ngukwa ele masangi ai fa masangi
Mai tala la apostolo Paulo, whamasani le Amio Atua. Hio le Amio le kele masangi ai. Hio le o mele wa Amio ke mingi o mea ngai whamasangi ai. Awai ngai ola mai ai, wa olo tina e whaalo alo. Wa avea ma Amio, ke lo whakon kalalo ma kua whangale. Anga se masani motu, alanga wa Amio ai. Hio le mea ke whamasangi ai, e unga avea mala wa Amio. E la Amio ele kusa mal fini ngalo le tu le manga ole tua e ave ese la ngale manga e la Amio le manga ole Amio tua e manga o ke fa masangi le alofa oli filemu on sai mata alofa anga le fa maoni ang malu le ngau ya loto fa mangalo loto sosoani ngal lue fatasi male ango ole Amio Yesu le Amio Yesu. Malanga o le purpose ngā lenga whai oe. Ia e Amio i le Amio Yesu. That's why you are called Christian. Christ-like. Be like Christ. Behave like Christ. Attitude of Christ. That we all have the attitude of Christ. Hallelujah. Nga o tātou whanau a kerisa. Renew. O le kami e o lo ina masani wa sui le negative i le positive. Oh, glory to God. Fa masani au ko la se upu fe ku, se upu ki nga, se upu lo ko lo fofonga. Kilia ese nga mea. Fa mamai e lua ko ngal vi ingo le atua. Fa ya koleski a kongo va ile kalesia ya u ko mai ka malanga mai vi ngai 1981. Kulo ya kia ule le ngaluenga mako saungi lo fen mako pesela mako ol pesela avele leo la fiafi ngala sa ba ko sko inga sunga kia ko mkua le ka ko lengo sko inga lo peka inga ya saungi ka mam ko avel ka ko leo le lo saungi ko inga len makai le avel ka ko lo si ngoli mal ko inga mai la sunga le wa ole ngutu ne ngal vi inga Yesu ave ai ma ya foi excuse le ko inga ai saus ko inga ngal vi inga Yesu pamasangi renew praise God repeat so mai le tala let's fire on an action repeat is an attitude renew polo repeat pamasangi e fa kele masangi ai kele masangi aka mai sau le lokua ai masangi awe ki saua kilo solo poi la ki kilo fa nge foi o kala va engala pi alu fa pi ke ma lili vang ma sau al ke minge se wa sau ora finyo le tua fa masangi nga ele se benga masangi fa ka lo fa u me kangaka ale se longa su male wa ngale ko ole fa ya tato worship sa mole su ngili ma se kolu male afa ke fa ka lo fa yai ei sau fa ka lo fa ka kauma aka ka kauma alo fa ka kauma ka kalo ka kauma le leiba ka kauma nangale manga kafe aku manguya ile skangaka kafe aku fa yor ka fa manguya inga e ka kawa kafe aku manguya la wangale tua manguya la fa ka luenga manguya ai ga uma fed away. Amen. Tofu tatou male Amio manga omia e o foi ya e foi xa wa Amio le ke ngalue e va pe ula nga ku ya ki ko ngale wa xa wa Amio. I'm still working on it. I'm working on it. Hallelujah. Nanga le fengo finga sui. Takes effort and takes courage and the word of God. Te loenga sui mai le tua mose se kanga mai kai ka fasio ki le ku pito e sola. Sui mai matus pa ia o mose o ka siringa nga malu. Sui mai le fa mo lunga ile va ka siringa nga malu. Sui le tua ki tiona ka para ai e ka sili o nga koa. Sui pe telu data so vale. Tangata siling fautot. Sui sa kayo sel kaka 5 mau. Kaka 5 foai. Sui saulo, sawa, siling alofa. Sui petelu. Sui lau so. Fai voi le tua. Ona sui oile nei afiafi. Ole a se vaenga. O lau Amio se tulo. Na se vaenga oi. Ako ngwe lei loa le fai au lei loa. Yo lo to luang ke lei longa. But deep inside. O lei se vaenga se vai ngolu tanga telilo ai ke manga usui le lo por tautala le lo por va ma le si uso
E lo po le vama lo tolua. E lo po ni mafaufaunga lilo. E le uloa koe sesi. Au ngā mafaufaunga lava e keisi le upo le atua. Le lo po lo vala awina. Po se mea fo tupu lo fale. Ngā lava ke sau. Ngā lava fea kule nganga o le akua kiai. Alu e whai se mele mela. Alu e se mai ai. A ngā lava e kolopo. Se ilonga lava. Teo lava ina tuai. Mai pala Paulo Timoteo. Famasani. Amasani la Amio Atua. Awa. O le famasani la le tino. E mo ia au ngā. Ai titi ati au ngā. A le famasani la Amio Atua. E le ngata au ngā. Leo langa nei. A leo langa atali le tato teo atu ia. Tato tu lai fatasi.